Asa Maria tangoro kwela ija orenge. Nje no mu Nyamira itwachire gaiga na baminto. Abamba litokorokana progress. To abe to alinde bakobora ba science. To abe to kumine no umutandao. Twaranga lero tikatocha motori enkoko. Usemboli egerenga no yeto kumine ni mitandao tumanya ini. Ndwiganga itenene yacha to bama buna basae egora nto batutumikire bobe. Okororo monte gase yakanyore gasi ukwebachira. Bona twaranga tikatocho to chamo egere tutware kiombe gitu. Mamire turanyare sauti yoko we defend. Tu nitebena aba sikembere ba supportiri uno musika yole. Oto supportiri musika gavana oitonya libo oto supportiri. Abula muntu arade ba to bwatisirie ande tokote bambiye mono. Bono ngote yabanda ba mintono ki tikatokole gasiamo na ende agenda imuntu taba sabuto rusio rase buna twachakire e group ye group na Nyamira Bloggers Association. Bono mbiyamo tobakira kwanza abarai babangitege na ande twegure buyamu na ntu aba science tobakira ni science mbiyamo kolende etokugikiria abarai balia bagutumika aba science baito na ande gento kende tokugikiria abarai bali bare county batali gokori gasi yabo no bakwera nyari bakorete ki kiga kitukunyaka batuko basaba abarai bali musundogete boka alafu nande gento kende abarai bali bagutumika abasaya baito gututa matusi ga kitiga abasaba nabake liko oko empower anyole chinguru nera boke anyole sukari igo kumutumira only 200 shillings tegwisa na noninki none emere meneme kongwere naboko nyumura ibuya aimoka kwe 100 ama 200 usina ande kwanyora omora yokwimukiri kogogote itwenda arali ombo gichora oimoko koraki ogotigo igemere meneme kong abako nyoro yo mura yako 200 ako 1000 so it's hard. Tote ngambia mono ase litangani aso musikenya liba na yole buno yuminda tebire atu support igangene ne buna agotebia aba science igasi yabo no go progi ngikendrete county ngitagendrete na magenderera roro njenkoro ku Josephat mwaniki murwabe e progenene na kurubora kyabanyor ward anende moro bdo yuminda apart from mobile science itwachamo elinda torana kitokonyeka na aba youth ikiagara na kiagara twaro sie kyombeke kibwata abantu 7 nateba abande mbale bataikirana ande mbatuma apology no tole na ande tote te komme kinyamirebe engal to planet college association to bote chi support to taite ocha se association irindunya ko gusko utmoto Evelyn Omwega, kurubuchora wada, sikonsironga. Twakirembia mana sabarai bali batutarera siri kuri arase kyombeke yaito. Botusiregera tonyore chobis. Tonyore kwe mbawa youths bali bagokina bono. Egere burai bwito wa Nyamira county bobobira. Tere meyo go science neme kongo. Naende sometimes ne wate challenges naende ne miye kuba. Abarai baitu bali batari kolegas uikatubaka magena batokolere gasi etu abachoreta se county yaitu egere na intu tonyore ogokonyeka na intu basae tonyore chimere mase county Asa Maria tangoro kwa diu kitimega lero twacha kumerana kegera muna intu abasae mono muna intu abasae togotoka social media intu tokwena na information nkyo muchumbe getakorire mbara kietara rosigwa nkyo mugavana tarakora nkyo museneta tarakora tu abana inchi baitu bamani mure no mugokorera tumerana igotogoteba na barai baitu bakore gasi batobwati simuna basaye togokina batige gototumeka egera babere bagototumeka tokonyoro bokongumbali goto bebacha bono twakwane kirenge kana twatebaga ntori gochu gotumeka muna abasaye tari go twateba nende twateba muna intu torega muna intu abasaye togokina bono muna tokorua twaigoire ekiombeke twakeigoire giachakirega igoke gochukwegerera omwana inchi omurayonde bwensu gosomo chumbe gosomo MC gosomo senator gosomo governor
utachi gokora magendero ntomotige na gitukuboria abantu baitu ba Nyamira gone kiombe geke gochigojaga nende gegotuma esigino asa aba MCA ba Nyamira batachieti omwaka oyo monyito gochigosoa oito gochigosoa mambi batachieti gokaransa amo batokorere egasi muna abantu baitu ba Nyamira into bachikobagani igo togoteba igono togochigosoka isiko tokora maandamano tosieke chiobisi chiri na kitwateba nende twacha twanyora abagwasiri baitu omowasiri maina otofundisa muno enchera tobenerete gokora tokore ebiasara nende tokonyeke na kitogotenya omogavana gono yaikire engaki ototumire chiminister chionsi pi chitweresere mune minister ya roads etweresere mbinto ki yakorire mune minister ya sports yegedi etebia abasaye baitu ng'aki barakora eki nakito